Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Уҫҫӑн тата туллин Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ паян пресс-конференци ирттерчӗ. Пӗтӗм ҫӗршыв инкекӗ Шупашкарта Чернобыльте пулнисене асӑнса митинг ирттерчӗҫ. Республикӑри чи ӑста педагогсене палӑртса чысларӗҫ. Республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем паян республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ пресс-конференци икӗ сехете яхӑн тӑсӑлчӗ. 26 ыйту пулчӗ унта. Журналистсем ытларах экономикӑри лару-тӑрупа, ял хуҫалӑх аталанӑвӗпе, пӗчӗк шкулсем хупӑннин сӑлтавӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Чи малтанах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗпе паллаштарчӗ. Пӗрремӗш кварталта промышленноҫ производстви лайӑх кӑтартусемпе палӑрать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан 106% ытларах. Республика Пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ӳсӗм инфляцирен те иртсе каять. Ют патшалӑхсем пирӗн ҫӗршыва хирӗҫ санкцисем йышӑнни, аякран кӳрсе килекен таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарма тӑрӑшни усламҫӑсене ҫӗнӗ ҫулсем уҫса парать. Ҫавна май экономика та аталанать. Пресс-конференцире ял хуҫалӑх тытӑмне пырса тивекен ыйту чылай пулчӗ. Эсир районсенче пулнӑ чухне, районти ялсенче пулнӑ чухне халӑхсем халӑхпа тӗл пулсан вӗсем ҫак халӑхран пуҫтаракан сӗт хакӗ пирки кашнинчех сире ыйту параҫҫӗ. Эпир пӗлетпӗр, эсир 2012-мӗш ҫулта ҫав килти хушма хуҫалӑхра выльӑх тытакансене пулӑшма, кӑштах та пулсан хӑйсен тӑкакӗсене саплаштарма ҫавӑн пек хушу кӑларнӑччӗ. Малашне ҫавнашкал вӗсене пулӑшма, тытса тӑма, вӗсене хавхалантарма йышӑну тума май ҫук-и? Пахалӑхлӑ сӗт паянхи куна пулсассӑн уна 19-20 тенкӗпе сутма пулать. Сӗчӗн пахалӑхӗ сахалтарах тӑк-и? Вӑл сӗте паянхи куна вот 13, 14 тенкӗ, 12 тенкӗ сутма пулать. Мӗн тумалла? Бюджетран укҫа-тенкӗ урайӑрмастпӑр. Эпир 2011-мӗш ҫулта, 12-мӗш ҫулта хушма хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене кам сӗтпе ӗҫлет пулӑшнӑччӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн 2010-мӗш ҫулта питӗ вӑйлӑ шӑрӑх ҫанталӑк пулса, пушарсем пулса эпир укҫа тупса пулӑшрӑмӑр. Уна туман пулсассӑн нумай ҫынсем, хушма хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем ӗнесе кайса мясокомбината сатаҫҫӗ. Пресс-конференцире социаллӑ ыйтусем тавра та ҫивӗч калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, кӑҫал Чӑваш Республикине федераци бюджетӗнчен ҫӗнӗ шкулсем тума тата киввисене юсама 500 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫитес ҫулсенче Шупашкарта виҫӗ ҫӗнӗ шкул хута каймалла. Республикӑри районсенчи вӗренӳ учрежденийӗсемсӗр пуҫне спортзалсене те ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Конференци пуҫламӑшӗнчех каларӑр ӗнтӗ, Чӑваш Енре 32 шкул хута каяссине, ку ыйту хӑш тапхӑрта пынине палӑртрӑр. Ялсенчи пӗчӗк шкулсене хупни мӗнпе ҫыхӑннӑ, вот мӗн тӗллевпе? Шкулсене паянхи куна эпир хупатпӑр, ӑҫта питӗ сахал ачасем вӗренеҫҫӗ. Класра виҫ ача пулни, пилӗк ача пулни паянхи куна ачасене те, учительсене те тӗрӗс-тӗкел ӑс илме май туса паймасть. Ҫавна май эпир шкулсене, базовый шкулсене, шкул ачисене автобуспа турттаратпӑр. Унта учительсем квалификацийӗнчен питӗ лайӑх, и ачисем те конкурентлӑ средара лайӑхрах пӗлӳ илсе пыраҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗн «Малалла» хаҫат тӗп редакторӗ Валентина Хохлова Ҫӗмӗрлери пӗрлешӳллӗ медицина центрӗнче оборудовани ҫителӗксӗр пулнине каларӗ. Красноармейскинче пурӑнакансем вара физкультурӑпа спорт комплексӗнче бассейн ҫуккипе кӑмӑлсӑр. Журналистсем ҫул-йӗр ыйтӑвне те хускатрӗҫ. Акӑ, сӑмахран, Канаш хулинче дренаж тытӑмӗ ҫук. Ҫавна пула ҫул ҫинчи ҫурхи тата кӗрхи шыв юхса каяймасть. Республика Пуҫлӑхӗ ку пӗр ҫулталӑкра туса пӗтермелли ӗҫ мар терӗ. Канаш хулине монохула программӑпа килӗшӳллӗн укҫа-тенкӗ уйӑрса парассине каларӗ. Пресс-конференцие туллин пирӗн эфирта ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 21 сехетре курма май пур. Республикӑра Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов пулчӗ. Вӑл ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнчи проектсемпе паллашрӗ, ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗ. Кун пирки тепӗр сюжетра. Сумлӑ хӑнана Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар хулисем урлӑ выртакан Вятка ҫул ҫинче кӗтсе илчӗҫ. Республикӑри 21 ҫухрӑм тӑрӑшшӗ ҫула федераци шайӗнчи автоҫул шутне кӗртесси пирки калаҫрӗҫ тӳресем. Малалла правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫул-йӗр проекчӗсемпе паллаштарчӗ. Халӗ Шупашкарти Мускав кӗперӗнче тата Фучик урамӗнче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Строительсем мӗнпур ӗҫе планпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Сӑмахран, Садовый микрорайонта пурӑнакансем ҫӗртме уйӑхӗнчен пуҫласа Богдан. Богдан Хмельницкий урамӗнчи тавра ҫулпа ҫӳреме пуҫлӗҫ. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ҫул-йӗр проекчӗ – Шупашкарпа Лапсар поселокӗ ҫывӑхӗнчи ҫавра ҫул сарасси. М7 федераци ҫулӗ ҫинче пысӑк тиевлӗ машинӑсем иртсе ҫӳренӗрен асфальт юрӑхсӑра тухма пултарать. Унсӑр пуҫне кунта час-часах пӑкӑсем те пулаҫҫӗ. Ҫавра ҫул туни кулленхи ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов ҫул-йӗр тӑвас программӑпа Чӑваш Республики ӑнӑҫлӑ ӗҫленине каларӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре 50 ҫухрӑм тӑрӑшшӗ асфальтлӑ ҫул сарма палӑртнӑ. Строительство ӗҫӗсене пурнӑҫлама федераци хыснинчен укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ ӗнтӗ. Чӑваш Енри ҫул-йӗр хуҫалӑхне аталантарма 1 миллиард тенкӗ уйӑрӗҫ. Максим Соколов ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхӗ тӗп вырӑнта пулнине каларӗ. Ҫавӑнпа та ҫулсене вӑхӑтра юсамалла терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Паян Чӑваш Ен Чернобыльте инкеке лекнисене асӑнать. 1986 ҫулхи ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче чи пысӑк радиаци аварийӗ пӗтӗм ҫӗршыва кисретнӗ. Чӑваш Енрен ҫак хӑрушӑ пулӑма сирме 2000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Шел пулин те вӗсенчен хӑшӗ-пӗри пурнӑҫран уйрӑлса та кайнӑ ӗнтӗ. Паттӑрсен ячӗсем вара пирӗн асра. Чернобыльти атом электростанцийӗнчи инкек шӑп 30 ҫул каялла ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче пӗр сехет те 26 минутра пулса иртнӗ. Ку синкерлӗхре пиншер ҫемье тӑванӗсемпе юратнӑ ҫыннисене ӗмӗрлӗхех ҫухатнӑ. Вӗсен шутӗнче аварире сирме хутшӑннисем те пулнӑ. Чӗрӗ таврӑннисене те таса та сывӑ тесе калаймӑн. Вӗсене те хӑрушӑ радиаци самай хавшатнӑ. Эпир унта Чернобыль станцинче кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫленӗ, пӗр кун та канман, пӗр сехет те канман. Праздникре те ӗҫленӗ. Эп как раз лекрӗм пӗрремӗш майра, тӑххӑрмӗш майра лекрӗм, ҫавӑнта Чернобыльте эпӗ пултӑм. Кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫленӗ. Ҫак сирпӗнсе кайнӑ тӑваттӑмӗш энергоблока пирӗн хӑвӑртрах-хӑвӑртрах бетон саркофагне бетон саркофаг туса бетон ӑшне хумалла пулнӑ, чтоб малашлӑхе ҫав радиаци атмосфера ҫине тухса халӑха сиен ан кӳтӗр тесе. Спасибо пире госпитальте лечить тӑваҫҫӗ. Вот спасибо калас килет врачсене, медсестрасене. Паянхи куна вӗсем лечить тӑваҫҫӗ. Вот. Ман упӑшка Сутин Владимир Робертович 86-мӗш ҫулта ӑна Чернобыле илсе кайрӗҫ через военкомат урлӑ. Военкомат урлӑ. Вот унта вӑл виҫӗ уйӑх пулчӗ. Кайран килсессӗн те аптрамастчӗ малтанах, кайран чирлеме пуҫларӗ. Пуҫпа аптрарӗ. Унтан виҫ операци турӗҫ. Кайран вот юлашки ҫулсенче акӑ инсульт пала чирлерӗ. Вӑл ҫуккишӗн питӗ йывӑр. Ҫак хӑюллӑ та паттӑр ҫынсене асӑнса ҫулсерен кашни хулапа районта асӑну митингӗсем ирттереҫҫӗ. Тӗп хулари Ҫӗнтерӳ паркӗнче вырнаҫнӑ обелиск умне пуҫтарӑннисем Чернобыльти аварие пӗтерме хутшӑннисене тав сӑмахӗсем каларӗҫ. Пурнӑҫран уйрӑлнисене асӑнса вара палӑк умне чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Сергей Рябчиков. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче вара Чернобыльти тата ытти радиаци инкекӗсене халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Чернобыльти инкекчен маларах радиаци катастрофи Челябинск облаҫӗнче сиксе тухнӑ. Синкерлӗ пулӑм 1956 ҫулта «Маяк» производство пӗрлешӗвӗнче пулнӑ. Ҫакӑ тата ытти атом электростанцисенче хӑрушӑ инкексене халалласа курава йӗркеленӗ те. Куравӑн пысӑк пайне ликвидаторсен асаилӗвӗсем, сӑнӳкерчӗксемпе хисеп хучӗсем йышӑнаҫҫӗ. Алексей Акиндинов ӳнерҫӗ хӑй ӗҫӗсенче Чернобыльти аварие пӗтерме хутшӑннисен паттӑрлӑхне ҫутатса парать. Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ Валерий Попков ӳнерҫӗ хӑй те Чернобыльте пулнӑ. Унӑн ӗҫӗсене хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, чикӗ лешӗнче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем усӑ курнӑ япаласене те кунта чылай кӑтартнӑ. Кутӑнпа, тӗслӗхрен, радиаци тусанӗнчен сыхланас тӗллевпе усӑ курнӑ. Противогаз, радиаци хӑрушлӑхне палӑртакан дозиметр, ҫакӑ тата ытти япаласем вӑл вӑхӑтра кашнинех пулнӑ. Анчах ятарлӑ тум та, респираторсем те радиаци сиенӗнчен пурпӗрех сыхласа хӑварман. Ҫирӗммӗш ӗмӗрти синкерлӗ пулӑмсене халалланӑ курав Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Республикӑра хастар хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ педагогсене чысларӗҫ. Чи ӑста вӗрентекенсен ячӗсене тата ҫулталӑк учителӗ кам пулнине паян Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче пӗлтерчӗҫ. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ учительсен методика хатӗрленӗвне, уроксене мӗнле шайра ирттернине, педагогсен канашне йӗркеленине тӗрӗслеме май пачӗ. Иккӗмӗшӗ педагогсене уҫӑ калаҫура тӗрӗслерӗ. Шӑмӑршӑ вӑтам шкулӗнчи Ирина Ревунова Чӑваш Енри социаллӑ педагог 2016 пулса тӑчӗ. Педагог-психологсен пӗлтерӗшӗ паянхи кун питӗ пысӑк. Вӗсем ачасене тӗрлӗ йывӑрлӑхран тухма пулӑшаҫҫӗ. Педагог-психолог номинацире Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗрремӗш ача сачӗн ӗҫченӗ. Елена Визгина ҫӗнтерчӗ. Ҫулталӑк учителӗ конкурса республикӑра 1992-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫултан-ҫул ӳссе пырать. Ҫакна паянхи мероприятие тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Республики вӗрентӳ ӗҫӗпе чӑнах та малтисен шутӗнче Раҫҫей шайӗнче пулса тӑрать. Вӑл шутра ӗнтӗ шкулсем мала тухса пыраҫҫӗ, ҫав шутрах ялти шкулсем. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ учительсем хушшинче тӗрлӗ ӑмӑртусем, конкурссем пулса иртеҫҫӗ. Ҫак конкурссене 40% ытла учительсем, воспитательсем хутшӑнаҫҫӗ. Ку пире, паллах, савӑнтарать. Ҫак конкурссене хутшӑннӑ май учительсем пӗр-пӗринпе хутшӑнса, пӗр-пӗринчен вӗренсе пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ мораль тӗлӗшӗнчен, шалу тӗлӗшӗнчен республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрса пани вӗсене хавхалантарса тата лайӑхрах ӗҫлеме хистет. Чи лайӑх класс ертӳҫи номинацире 31 педагог вӑй виҫрӗ. Вӗсенчен 21-шӗ финала тухрӗ. Пурте хӑйсене ҫитӗнекен ӑрӑва пӗлӳ пама пултаракан специалист пек кӑтартма пултарчӗҫ. Куславккари виҫҫӗмӗш вӑтам шкул вӗрентекенне Ольга Полозовӑна ҫитекен пулмарӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене укҫан парне парса хавхалантарчӗҫ. Воспитательсене те палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 17-мӗш ача садӗнче тӑрӑшакан Татьяна Шавикова чи маттуррисен йышне лекрӗ. Ӑна 100 000 тенкӗ премипе хавхалантарчӗҫ. Ҫулталӑк учителӗ ята вара Муркаш вӑтам шкулӗн вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенӗ Алина Паладьева тивӗҫрӗ. Ӑна 150 000 тенкӗлӗх сертификат пачӗҫ. Чи лайӑххисем Раҫҫей шайӗнчи конкурса хутшӑнса республика чысне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Шупашкарта хваттерсене хутса ӑшӑтас тапхӑр вӗҫленчӗ. Ҫанталӑк улшӑннӑ май хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ӑшша чарас пирки хушӑ кӑларнӑ. Аса илтеретӗп, ӑшӑ памалли тапхӑр урамри сывлӑш температури 8 градусран ӑшӑрах пулсан вӗҫленет. Анчах та ҫанталӑк тӑрук сивӗтсен ӑшша тепӗр хута пама пултарӗҫ. Ҫу уйӑхӗнчен пуҫласа ятарлӑ организацисем ӑшӑ пӑрахсене ҫитес хӗле хатӗрлеме тытӑнӗҫ. Пӗлтӗр Шупашкарти Сӗнтӗрвӑрри урамӗнче автомобиль ҫулне анлӑлатрӗҫ. Машинӑпа ҫӳрекенсене ҫакӑ паллах савӑнтарчӗ. Анчах та ҫул хӗрринчи темиҫе предприятипе юнашар вырнаҫнӑ чарӑну павильонӗсемпе светофорсене илсе пӑрахрӗҫ. Хальхи лару-тӑрӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Юр е ҫумӑр ҫӑвать-и, хӗвел хӗртет-и, Шупашкарти иккӗмӗш ӑшӑпа электроцентраль ӗҫченӗсен уҫӑ тӳпе айӗнче тӑма тивет. Ҫакӑ ҫулталӑка яхӑн тӑсӑлать ӗнтӗ. Ҫула сарнӑ чухне чарӑнусене илсе пӑрахнӑ та ҫӗннисене лартман. Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦӑн хими цехӗн ертӳҫи Татьяна Плеханова пӗлтернӗ тӑрӑх, чарӑну ҫукки ӗҫре питӗ пысӑк чӑрмав кӳрет. Ӗҫченсен сивӗ те ҫиллӗ ҫанталӑкра шӑнса тӑнипе час-часах больницӑна кайма тивет. Чарӑну павильонӗ ҫукки тепӗр чӑрмав та кӑларса тӑратать. Транспорт час-часах ку вырӑнтан чарӑнмасӑр иртет. Светофорпа ҫул урлӑ каҫмалли паллӑсене лартманни те питӗ пысӑк нуша кӳрет. Ҫывӑхри каҫӑ тепӗр 200 метрта ҫеҫ. Ҫул урлӑ вара предприятин ытти корпусӗсем вырнаҫнӑ. Аварилле лару-тӑру сиксе тухсан унта ҫитме йывӑр. Хула администрацийӗнче ыйтӑва татса пама шантарчӗҫ. Чарӑнусене кивелсе кайнӑ павильонсем килсе вырнаҫтарчӗҫ. Ҫул урлӑ каҫӑ тепӗр 200 метрта пулни вара нормӑпа килӗшсе тӑрать, терӗҫ Шупашкарти коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗнче. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Вӗсем шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах салтак атти тӑхӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче ҫар ӑсталӑхне кӑтартас енӗпе пограничниксен ҫамрӑк тусӗсем республика слечӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва Ҫӑкалӑх ялӗнче ҫуралнӑ Раҫҫей Геройне Леонид Константинова халалланӑ. Ку ачасем 12-15 ҫултах темӗн те тума пӗлеҫҫӗ. Ялав йӑтса стройпа утасси, автомат сӳтсе пуҫтарасси е пӑшал магазинне патронсемпе тултарасси вӗсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Яшсемпе тан хӗрачасем те пур тӗрӗслеве хушӑва тивӗҫлӗ пурнӑҫларӗҫ. Республикӑри пилӗк шкул ҫамрӑкӗсем икӗ кун хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗпе Йӗпреҫ районӗнчи Ҫӑкалӑх шкулӗн ушкӑнӗ мала тухрӗ. Иккӗмӗш вырӑна Канашри вуннӑмӗш шкул хастарӗсем тивӗҫрӗҫ. Виҫҫӗмӗшсем Вӑрнар районӗнчи Хапӑс шкулӗн вӗренекенӗсем. Ҫакӑнпа пирӗн кӑварӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.